Sko, ég ætla að segja nei, vegna þess að þjónar ekki frelsinu og réttlætinu að skella skuldum alþjóðlega bankakerfisins á almenning. Hvort sem það hérna á Íslandi eða annars staðar. Þú veist, frelsi og réttlæti þarf að vera okkar aðal fókus núna á næstu árum. Og það að sko, hafna þessu samning er partur af þeirri þroskaleið. Og svo líka ber okkur engin lagaleg skylda til þess að greiða þetta ef við förum eitthvað út í það. Og ég held núna á næstu árum að við Íslendingar, við getum sýnt öðrum þjóðum það fordæmi að gefa alþjóðlegu bankaklíkunni fingurinn núna, til dæmis með því að segja nei við þessum samningi og sko, við erum fleiri hundruð þúsund milljónir í heiminum á móti örfáum einstaklingum sem vilja setja sko, þennan skuldaklafa á okkar herðar. Ég sé mjög sko, einfalda leið út úr þessu. Þessna segir við nei. Af hverju ætla þú að segja nei við nýju æsirlugunum í komandi þjóðaratkvæðagreiðslu? Já, þá getum að byrja að spyrja því af hverju ætti ég að segja já. Og hérna, það eru margir sem halda þér fram að við höfum sami frá okkur upphaflega þegar við samþykktum að semja æsir með viðmið, Brussel viðmiðin, undir. En Brussel viðmiðin þau segja að allir skulu bara jafna ábyrgð að deila ábyrgðin sína milli og í þessum samningi þá berum við ein alla ábyrgð þannig að við erum ekki að hérna gangast í því og svo getum við líka spyrja sig hvað í þessu eignasafni Landsbankans, það fær enginn að vita og hérna og það svolítið skrítið því að hérna Bretar og Hollendingar þeir neitu að samþykja fyrirvarinn okkur það að þeir gætu ekki koming og tekið pant í auðlindum okkar eða fengið sérst pant í Seðlabanka Íslands ef við getum ekki greitt á tilsettum tíma þeir neitu að samþykja þennan fyrirvara og maður getur spurt sig af hverju neitur að samþykja þennan fyrirvara þú veist, þannig að það eru greinilega mjög sterkar líkur á því ef við getum kannski ekki greitt þetta og hvað þá? Og bara fólk til að tilbúið að horfa fram hjá því en svo bara í grunninn þá þetta spurning þetta rétt Og það þarf enga lögspekinga til að svara því fyrir okkur. Við getum fundið það sjálf. Það er engir álitsgjafar enginn, við getum svarað því sjálf. Við getum spurt okkur því sjálf. Þetta rétt, þetta rátt? Og ég bara finn það hjá mér, í hjarta mínu, alveg bara djúft að þetta rátt. Þetta ekki rétt að gera þetta. Það ekki rétt að láta almenning greiða fyrir skuldir enga elitunar, kapitalistans. Enn og aftur, og þetta viðgengist, áru saman út öll lönd og loksins fær einhver þjóð til að segja nei. Bara fyrir þess að litla, þetta einstaka mál fá við að segja nei. Það voru engi þjóð fengið að segja nei eða já við þessu áður. Og nú bara stöndum við upp og bara svörum fyrir, bara allan heiminn og við bara segjum nei. Að við finnum þetta rátt. Ég ætla að segja nei við æsif, ekki bara vegna þess að það að einkaaðilar hirði gróðan þegar vel gengur en að almenningur sé látin taka á sig tap þegar illa fer er bæði lögleysa og siðlaust heldur einnig vegna þess að þrátt fyrir að við segjum nei þá munu Bretar og Hollendingar fá greitt þeir munu fá þá lámas uppað sem átti að vera tryggð greitta þeir munu fá vexti vegna þeirra greitta og þeir munu raunar fá verulega greitt umfram það ég held að allir sem átti sig á þessari staðreynd hljóti að komast að þeirri niðurstöðu að það siðlaust að almenningur og skattborgarar taki á sig auknar byrðar vegna æsif. Ég held raunar að almenningur víða heim muni fagna því ef við segjum nei við að erfileikum fjármálafyrirtækja sé stöðugt velt yfir á skattborgara. Ég hef kynnt mér málið ítarlega og ég segi þess vegna nei við æsif í kosningunum 9. apríl. Ég segi nei vegna þess að það meðvirkni að borga skuldir annara. Ég segi nei vegna þess að það ábyrðarleysi að skrifa undir óútfylltan víxil og það ábyrðarleysi að samþykkja kröfur sem getur orðið svo há að íslenska ríkið verði greiðsluþrota. Það stóra áhyggjefnið í málinu. Áhyggjefnið ekki dómstólaleiðin. Bretar og hollendingar hafa aldrei sagt að þeir ætli að fara í dómsmál. Auk þess að þeir þyrftu að sækja það mál hér á landi þannig að við stöndum þar sterka við. Áhyggjefni heldur ekki að við fáum ekkit erlent fjármagn.
Nú hafa fyrirtæki verið að fá erlend lán bara núna undanförnu vikum. Nú fjármagn leitar eftir arðbærum verkefnum, fjármagn sem slíkt fer ekki fílu. Þannig að við Íslendingar stöndum sterka vígi. Þannig að við erum bara hughraust, stöndum í lappirnar, sýnum sama hetju sem við hetju lund og við sýndum í þorskastríðinu og segjum nei 9. apríl.